Phekjaknaino kebengwi naitukthani 32 kg siri kwranno khobwi khoroksano romkha Sidai thanani police, borno aini PSI yatwi case yachakjakha. Phekjaknaino kebengwi naitukna thangwi Sidai Mohanpuro chasamung manukha, Mohanpur Dokhin Taranagar amchaini Sentu Biswasni nogo naitugwi 32 kg siri kwran mankha, tai Sentu Biswasno romwi tubukha police. Sangrong sali sanja jorao Sidai thanani Mohanpurni Dokhin Taranagar amchaio 30 gor amchaini o naitukmungono Mohanpurni SDPO ni twiphang bai alida dol tai 32 kg siri kwran bai baksa baniya khainai Sentu Biswasno bahaino romkha. SDPO Mohanpurni Ashish Das Gupta tai SDM Habanokni Additional Magistrate tai Sidai thanani barjamajak OC Ajit Kanti Chakma, CRPF tai TSR no twino police ni naimwthangrok o naitukmungo chasamung manmani kok sai khwnarkha koktwma thumnairokni bwskango. জনকে ঘিরে কি বলবেন? আজ বিকালবেলায় একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে সিধাই PS CRPF executive ম্যাজিস্ট্রেটের উপস্থিতিতে দক্ষিণ তারানগরস্থিত 30 ঘর এরিয়ার সেন্টু বিশ্বাসের বাড়িতে অভিযান করা হয়। অভিযানকালে তার ঘর থেকে, ওনার ঘর থেকে তিনটা বস্তার মধ্যে প্রায় 32 কেজি শুকনো গাঁজা উদ্ধার হয় এবং তাকে ওইগুলি ওই জায়গার মধ্যে সিজ করা হয় এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের উপস্থিতিতে। এই শুকনো গাঁজার বাজার মূল্য কত টাকা হবে আনুমানিক? আনুমানিক 3 লক্ষ টাকা হবে। এবং আমাদের যে এই এনডিপিএস বা নেশা বিরোধী যে অভিযান, এই অভিযান অনবরত চলতেই থাকবে।